Ne rituko ria Jumatano, chitariki 25 omotienyi o gatano nomo omwaka oyo iga bwe chilifu ibere na 25, rituko riria riabekire ensemo ase engencho y'abasae ba Gen Z batebete ng'a nigo bagochia korobekana ase engencho y'ogochia kobenyora abasae baria banyara koba bagosiria amagima abo chingaki chiria chia Gen Z demonstrations omwaka oria oetete. Bono iga ime y'omochie o bosongo, rero biasara tibiarenge kawaida, ase engencho buna abasae abange nigo banyara koba bagwesokia erio korobekana ime y'omochie o bosongo buna enchera eyemo y'okoorokia ng'a nigo babwate amayianda amanene na obororo ase engencho y'ogosiria abamwabo ekero amaandamano gose okorobekana kw'omwaka oria otete abete. Abasae korwa ase ensemo ya Gusii nigo barokanire ng'a nigo baikire nomoichano omonene, abande babwate oborimo bw'okogima ase engencho bagoteba buna aya nake serikali tekobaira buya, naende nigo baganetie ng'a eserekari ekore amang'ana ase enchera enonge. Korwa iga ngatoka omochie o Bosongo, naende ngatoka abanto bagenderete koandamana gotoka barake streets bakogenda kogenda. Abanto bande bakagenda bagakora ebiasara biabo, korende abande nigo gochia aria abande basiekire, bakorire, bakaba ng'a barachikerana ase oboronchereria bwa kawaida, naende nake ekero batebiire ng'a ense yaturire. Gokwanera nigo bakobatebia buna abaremi buna barateba, Korende egento ekemo tinyara goteba igoro ategererete naende ababiri goika ase TV, keri buna amang'ana tari aba kawaida, naende rituko rabo buna bwarenge korende tokorekana kawaida, nigo yabeire buna gocha goika abanto batimoke abanto gokora gochorokana. Korende tari ase TV,